Hkanu ni a kun hku dum nta hta e, ya de na de, chyeju hpring ai shana de ahkying aten hta e, dai ni na, Hkanan lakaw e shanu shingbyi nga ai hte kanau, nanghpau krai nu hte e, kahkri rai nga ai, hkau rai nga ai, salang alau hkrum myit, shanu wa ni, Karai Kasang wa e, ya de na de gaw, ning rai na, Karai Kasang a chyeju kawp e, tinang a kanu kawa ni, ning rai na, mayaw dinghku, ngwipyaw Hkristan dinghku hpe gaw de dat ya ai, 15 ning ladu wa hkrum sai majaw, tinang a chyinghkai kanu, mayu ni hpe e chyeju dum ai hku na, ya ning rai na, dama galau ni hku na, nbaw nnyeng, salit satka hte ning rai na, hkungga lara, gun jaw gun ya, wunli wunggau hpyi la ai lamang hpe e galaw sa nga re. Madu Karai Kasang wa e ning rai na, anhte kanau, nanghpau akai nu hte anhte hkau, salang galau hkrum myit, shanu wa ni, kun hku dum nta masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ra n rawng ai hkum tsup ai chyeju nlang hte hpe hkum tsup nna, shaman ya mi, ya de na de ning rai na, salit satka nbaw nnyeng lit hpe shawng nnan dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta e chyu hpyi ap nawng let hkap dum la ga ai, asak Madu Karai Kasang hte wa e. Amen.